kisakna lungdam hi cih. Kei bel thugen siam zuahzuah pawl hi lo ka hih manin ah tua hong theisiam unla, tuni-in ah khangno hizah kong muh nakpi takin lungdam ing. Nungkum sangin zong i tamzaw dingin ngaihsun ing. Nungkum zong khatvei hih lai hun nei thei in ah, tun a zah thum a zah li bang kipha ahih manin ah nakpi takin lungdam cih. Tuate Sian Lun in ah phone hong set zel in ah, nai thei diam ci, tu khatvei a masa 25 mate, tua in tua a vai dang om ahih manin ah, tuni hun hong khinsak kik ahih manin ah lungdam ing cih tua thu zong pulak nuam ing. In Lai Siangtho mun khat mate, a masa in ah Lai Siangtho mun khat sim masa ni. In Lai Siangtho bel luat ngah sa hi mah in, Timote masa a lian 4 a neu 12. A luat ngah i om phial hia? I luat ngahna, i luat ngah leh i ci khawm dia. Timote masa a lian 4 a neu 12. Khangno, kei deihtak ci le ni, khelang phamawh lo ci ni maw? A sim nuamten sim. Khat, nih, thum. Khangno lai na hihna hangin mite simmawh dingin om kei inla, kampauna, gamtatna, itna, thupna le sianthona thum mite etteh dingin na om in. Hai ci pha ni, tua ngah leng zong i sawlmun mansak phial dia bang. Khatvei lai, khat, nih, thum. Lungdam hi. Kammal li om mate. In speed, in conduct, in love, in faith, and in purity. Nam nga, kammal nga maw. Tua i Lai Siangtho sim ding tua ci ni in ah, ahi zongin ah tua mah in ah Lai Siangtho i pai mah in ah, thu tuamtuam. I omna Zangkong hi ta ahih manin ah i pau zong sit nawn lo mate. Bang a Kawlpau lungua pau lo ding cih dan khawng tam ding ahi maw. Kawlpau peuhmah lungua pau lo ding cih. Kei zong khangno khat na hi ngei in ah, a beisa kum 20 hun lai i pawlpi i phot lai. Ko pawl zong noh bang lian mah khangno tawh TBC a kiphot lai maw. Na diang kei hi in ah, a hiang tun tua zawh kum 20 val bang phak tak ciangin ah, khangno kinawn lo. Lungsim bel khangno dan khi, a hiang i mel, i nuntak zia khangno i nawn lo. Tua ahih man noh teng zong tuni a kikhawm teng, mai kum, kum 20 ciang khangno na hih lai uh le bel, tua bel thu nak nget mahmah kul ding ahi ve maw. Kei zong tuma kum 20 lai khangno na hi in ah, tun khangno i nawn lo. Noh teng zong mai kum 20 teh khangno ahi nawn lo dingin Topa in ah thupha hong pia ta hen. Mate, amen a cite, a cih bangin ah tangtung hen maw. Tu zawh kum 20 teh khangno i hih lai ngeingei le bel tua bel, bangci dim maw. I thu nak nget mahmah kul ding. Kong tuma kum 20 lai pawlpi kipat tungin ah khangno na hi in ah, Sia Lianpite pawl, Sia Piangte pawl maw, Sia Ngo Vante cih bang, tua teng tawh, zan vak bang ciang na zan hak kei cih bangin ah, hi in ah tuate, thu tuamtuam. Hih lai munah Pa Nang Kheute maw, ko bel U Nang Kheu ci in ah, noh bel bang na ci uh hiam, Pa Mung na ci uh hiam, bang na ci uh hiam, koi bang na sam thei lo. Neu a sang kah khawm mah suak in ah, ka khua uh ah a pa in ah sang siapi hong sem ahih man ah Cingpi Kot, a le tan ciang ah tan 5 pan tan 8 ciang pen a pa i ukna pan khang in sikan khauh mahmah. Tuate Pa Dong, Pa Dong pen Falam ah kum 5 bang kikhawl, kikhawl cih ciang ko khan ngual bel hi lo maw, amah kumpi nasem in kei Lai Siangtho sang ka kahna, tu in ah kimu khawm kik thei ahih man ah lungdam. Tan 5 pan tan 8 pen Siapi Theu Kap khut sungah kikhangin, tuate tan 8 kon teh, Tonzang sang kaina Sia Dal, pawlpi ah upa sem maw, Thang Suan Dal. Amah i sikan khauh dan bel hi mahmah lo. A gal pan sang naupangten mu le zong sang, kam khat pau kei zong sang sungah lut deudeu hi phial lai ve. Tonzang sang kah ngeiten thei ding. Ka min tap uh zong kibang lai, Thang Suan Dal, Thang Cin Lian. Kei ama kiang om ah tangval lai. kei in ah tua sungah khang. Tuate Lai Siangtho sang ka kah tak ciang tan 10 konte a tom gen leng, tan 10 kum 3 phi ing. I ni tengah zong tan 10 phi khawng i om khak le maw, na kiat khak zenzen uh leh maw, lungkia kei un cih zong thang pia pai ngei. Kei zong kum 3 na phi. A zia khen 88 tawh kum 4. Tan 10 a boih ngah dektak kai le. Kum 4 na sawt maw. A iang hanciam teitei leng Pasian in ah thupha hong pia ihna tuate cing pang kawm hi. Tan 10 kon ciangin ah Lai Siangtho sang kai in ah, Lai Siangtho sang Falam ah, tun bel CCIT kicin, tua lai ZTC, Zomi Theological College ah. Hi in ah tua lai mah kum 5. Doctor Do Sian ka sang siapi un, sikan a khauh dan bel gen theih vet lo. Hi in ah zingsang nai 4 a kitho, hong phong hi pah. Sang Lian, so o, hi lian ahih ciangin thawh kul maw. Hi in ah tua bangah khang. Hi no bel nai bangzah tho tuang thei keng maw. Hi nai 4 bangah kitho siset, tua biakinn ah pai thu ngen cih bangin ah sikan na khauh mahmah in tua pan a kikhang. Hi in ah, Lai Siangtho sang ahih manin zu kidawn thei lo, za kitep thei lo, a duhte in zong maw. Zatep om leh a muh khak leh Sia Do Sian in sikan hoih mahmah khat pen bang hiam cih leh, za na tep nop leh ken hong kham lo. Na inn ah na duh za kitep thei, hih Lai Siangtho sangah kitep thei lo ahih manin inn na ciah phot in ah, inn ah na tep in, ci hi bilbel ai ve. A zatep ding pen a man kham lo maw. Zatep, za kitep theihna pen inn, na inn ah za kitep thei kha ding hi. Hih Lai Siangtho munah, sangah kitep thei lo ahih ciangin ah, na zatep ding pen kong kham kei a, na tep theih nading mun na zuan in, ci hi. Tua ahih manin ah Sia Do i sikan khauhna sungah, tuate Sia Ngul maw, Sia Ngul Cin Thang maw, Sia Ngul, tua ka sia hi. In ah amau i pattahna pan a khang ka hihna tecing pang nuam kawm hi. Tua teng ka gen tak ciangin ah, tuni in ah lamet lohpi in hih Kawlgam bup a dingin ah Tuiphum ah, a thuithui doi ni mu, hong kiteel tak ciangin, kei pil kei siamna hi lo, kei theihna zong hi lo. Ahi zongin ah ka ngaihsut kik tak ciang, nambat khat ah Pasian maw, nambat khat ah Pasian. Tuate nih le thum te ah en kik leng i nu le pate ahi zongin ah, kei hong pantah ka siate phawk kik hi ing cih tua tecing pang kawm nuam hi. Tuate siate i pattahna a thupina, i khangno lai sikan neih thupina, tua pen bangzah cianga thupi hiam cih leh, nidang ciangin dia ka cih bangmah in ah, tu zawh kum 20 ciang, tu zawh kum 20 ciang, tu laitak na khangno hihna uh, tua tamai, mate, tua tangthu hong kigen kik pan dih hi. In ciai dongah tua hih January kha, lamet lopi ah hih General Secretary panmun ka ngah tak cianga, Facebook ah, ken bel Facebook bangmah khah nawn keng e maw. Tua teng dawk pen bang hiam cih leh, kei tangthu, tangthu teng dawk zaizai, kei le kei hong ka sim kik ciang lamdang sa e maw. Tua tengah tangthu hong dawk pen i khangham, ka khangham khit thu hong dawk lo in ah, ka naupang lai, ka khangno lai, ka nuntak zia teng kingelh ta mawk ai ve. Hih pa, mate, ZTC a sang kah lai tua ci, MIT a kah lai tua ci, gamdang a kah lai tua ci. I tangthu kuaman thei kul kei va kicih leh, Facebook ah kingelh ziahziah maw. Bang phawk ka hiam cih leh, ka laisai. Tua hun lai-in ai lo khan ngam ta leng tun kiphong lo ding, kipho lak ding hi ve cih mate. Ka lungsim ah tua om hi. Tua ahih manin ah, tu laitak na cihtakna, tu laitak na thumanna, tu laitak a TBC hun ngah lo pipi a, biakpiakna na makaihna teuh, na khelna teuh, hun khat tu zawh kum 20 ciang, ulian na suak uh ciangin, hih teng na tangthu kingelh kik ngel ding. Tua ciangin, bang tangthu i sim nuam hiam? Ken hih MBC ah a thuithui doi ni mu dingin ah, khatvei hong thu ngen lo zong lamen peuhmah lo hi. Ahi zongin, ulian panmun i ngah tak ciangin, i tangthu teng hong kisim kik, hong kingen kik ahihna ka ngaihsut ciang, tuni in ah, leitung a dingin ahi zongin, vantung a ding mahmah ahi zongin, ni khat ni ciang Pa kiang i tun tak ciang, Zosia net bangin ah, kei Thang Cin Lian na nuntak zia bang hi cin leh, ka laisai hi bawl mu nuam keng hi cih khawng zong om thei maw. Tua ahih man i muh nop kik ding danin ah i nuntak ding, tua gen nuam hi. Tuni in ah khangnote, tua ka gen teng mah zong ka sermon hong hi toto mai ding a, a hun en ni in ah, ken bel den, Sian Lun Khiang ci kai ve. Hun pen nai 4 zong zang thei, nai 1 zong zang thei, minute 5 zong zang thei in, a hun om dan a hun zat bel tua dan hi lel in ah, hun nai 2 cia Kawl hun bang na khat lo ding kel bel nitak nai 6 dong gen ding ka cih dan hi in ah, ahi zong tua bel tua cih koih manin maw. Tua ahih manin ah i khangno hun i nuntak zia thupi mahmah hi. Tu zawh kum 20 bang ciang tuate deih loh bel in ci mai ni a, i tuak veve dingin mi minthang i suak a i suak kei zong i sih ciang i tangthu na kigen veve ding cia a nungta lai teng kiangah tua ding bek ngaihsun a zong kidop phuai pian mai ai ve maw. In ah, khatvei ka zak ngei khat papi khat si in ah, a tangthu a hoih bekbek kigen kigen ahih ciangah tua le a zi in ah, tua si pen ka pasal uh hi lo phial a hia ci in ah en bat cih dan maw. Tua bel sih ciang a hoih hoih teng kigen cihna hi lel in mate. Bangbang ai ta zong mate, a hoih theithei i tangthu pen eimau i gelh ding ahihna. Tuate Zomi hih manin ah kei bang Kawlpau pen tan 10 mun khit ciang Kawlpau kipau pan. Tuate Mangpau pen Lai Siangtho sang kah tak cianga Mangpau kipau pan hi in ah, lot ngah vive. Khatvei Sialngul bang dong kik nuam kai ve. Kei ka thunget ka lot ngah pen tawpna thunget hi in ah, aman class sungah kipatna thunget ding hong sei, hong sei ciangah ka laisai tua tawpna thunget mah ka cih kul e. Lot ngah sai mawk ahih cianga maw. Cih loh phamawh i lot ngah tua bek hi mawk ahih cianga. Tawpna thunget ding Mangpau ka lot ngah pen aman kipatna thunget ding hong sei mawk ahih cianga a tua mah cih kul e, kilaih thei nawn lo. In ah cih bang tua pana kikhangto ka cihna tha kong piak nopna hi maw. Kei zong nak siam lo lua. Tuate i a Mangkangte khawng zong awkaih khawng bang khawng a siam ding na sak uh le na zang uh hiam thei lo. Austria te bang pen today a cih pen bang cia le today cia hi maw. Cia cianga mi khat dam lo in ah, a dam loh cianga clinic ah sikhan a kilah le pen siavuan pan bang ciam cih leh, "You want to go to hospital to die?" ci cia. Cih khawng a Mangkangte zong piat ding tuan lo, amau zong a awkaih khawng kibang lo lel e mate. Ama cina pa ding lungkham huai ngel ai maw. "You want to go to hospital to die?" hi maw, kai cianga a today a cih nop pen mate. Cih khawng tua ahih ciangin ah lungkham huai lo lua ahihna khangnote tha hong pia nuam ing cih. Tua ahih manin ah Kawlpau, Mangpau pen ei pau hi lo. Ahi zong Zomi khat a dingah thupi pen pau nam thum. Zopau thei ding, bang hang, ei Zomi a piang ihih manin ah i Zopau i Zolai theih kul. Tuate Kawlpau Kawllai theih kul, Kawlngam ah teng hih tak ciangin maw. Tuate Mangpau Manglai theih kul, leitung international tawh kizom ding hih ciang. Hih teng thum mi khat i suak nangin hong hanciam un cih tua thu masa ci ni. Mate, mi khat i suak nangin i pau i lai, ei ut a i teel hi lo mate. Kei bang Pasian in ka suah ma khawng ang dong hen la, Thang Cin Lian, nang bang minam sungah suak nuam niang cih leh Mangkang cih khawng ut phial kai ve. A tua Zomi bel kiteel het lo ding e, bang hang hiam cih leh Asia gam pen leitung kisimmawh, Asia gam pan Kawlgam kisimmawh, Kawlgam pan Zomi kisimmawh i sawnsawn lai. Nak teel loh lo ding hi veng Zomi cih maw. Ahi zong i teel hi lo ahi teh, bangbang ahi zong lungkim ding, lungdam ding, Zomi ka hih lungdam ing ci dingin ah i Zopau i Zolai theih sawm ding. Tuate Kawlgam zong i teel hi peuhmah lo, tua ahi teh Kawlpau Kawllai siam sawm ding. Tuate Mangpau Manglai pen leitung bup tawh kizom ding hih manin ah tua hanciam ding hi hang cih tua thupatna in ah tua hong nei nuam ing. In i Lai Siangtho simna sungah kammal nga om a, tua kammal teng tawh tuni in ah tawmkhat tha la khawm ni. In tua kammal i pai ma in Mangpau in, tuni ta tan 10 hong boih nga hong tampi om hi teh. Zani tuni zing ciang Mangpau in ci dih ni, khat nih thum. Hi lo, Mangpau, Mangpau ah maw, Kawlpau lo, ken ei pau ah ka cih maw. Zani tuni zing ciang Mangpau ah maw. Khat nih thum. Tua lai khat ka simna sungah tua khat a khiatna ahi lo, aman ama genna khat dik ka sak bebe. Yesterday. Yesterday pen yes tawh kipan ven maw. Tua pen a beisa ven maw. A beisa na nuntakna khempeuh pen yes na cih teng hi ci. Ahi na. Nang i yes na cih bang a kinungta ahi ve maw. A hoih ahi a, a hoih lo ahi zong na wen khan loh phamawh ahi ve. Yes na cih bang a na nuntakna pen a beisa hi ta ahi ve. Tua pen yes na cih loh lah phamawh, nang i na cih dan a a nungta hi ta na hi ve. Today pen denteh khat ngen kik ni. Tomorrow cih pen thu tawh kipan ahih ciang maingat, na maingat, na sep ding maw. Tuate today pen aman bangci gen hiam cih leh, today pen a tense in a gen lehang past, today pen bang hi ding, present, zing ciang pen future. Aman tua gen kik in, today a kici pen tense tawh en lehang present tense ahih man, present cih pen bang, Mangpau in ah, a khiatna ei pau in gen kik lehang, Kawl pau in ahi zong, pisupan, pisupan ahi lo a khiatna dang khat in present. Ha? Hi lo, a dang kammal khat in, definition dang khat in, a laimal kibang PRESENT. Ai let sau. Tua hi ka deih maw, gift. Tua ahih manin ah present a kici na tun simin ah, tua pen letsong lian pen a sang hi teh cih kiphawk in ci. Tua ahih manin ah present in ah pisupan cih bek ngaihsun ken la, hih pen Pasian hong piak letsong hi cih. Tua pen a Manglai mah aman a gelh kik hi maw. In ah gift in ah ngaihsun in. Hi in ah tuni hih present time pen Pasian piak letsong lian penpen cihnopna, na hoih na lianpi na sep theih nadingah hih Kawlpau in ci leh a khuai hi, hun manpha, present gift a lian penpen hi ci-in ah phawk den in ci-in ah gen hi. Tua ahih manin Paul in ah Timote kiangah hih Timote masa a lian 4 a neu 12 sungah kammal nga ngenna sungah khatna speed, kampau, kampau, sakapiau cin, mate, kampau. Mite i etteh dingin khangno na hihna mite kisimmawhsak ken. Tua ahih man mite etteh ding kampau na siam in ci, kampau na kidawm in. Tuate i khangno mahmah zong kam hoih lo i zat loh ding. Tua ahih man lai-atpa khat in bang ci hiam cih leh, leitungah ni khat i pau a tam mahmah hangin kammal nih sung bekah kinungta hi ci. Tua kammal nih pen a tom mahmah kammal nih hi ci. Tua pen bang le bang hi ding na mu a? Kammal nih sung bek kinungta in, tua kammal nih pen a tom penpen kammalte hi ci. Mihing kam tampi tak i pau hang maw, i nuntakna sungah kammal nih bek tungah kinga hi ci. A foundation taktak kammal nih bek hi ci. In tua i hong makaih dandan a kinungta hi in ah, tua pen i pau lakah kammal tom pen nihte hi ci, ci ciat ve aw. Interview phi ding bang hi leng, nasep siau bang leng, bang le bang hi in no mu a? Yes and no. Hih nih bek hi ci, mihing nuntakna kammal maw. Tua ahih man na nuntakna sungah sem ding maw, sem lo ding, hih ding maw, hih lo ding, bangci ngamtat ding, biakinn pai ding maw, pai lo ding, la sin ding maw, sin lo ding, kikhawm ding maw, kikhawm lo ding khempeuh yes or no. Tua ciang yes na cih leh sem ding, no na cih leh sem lo ding. Kammal bulpi nih tungah kinungta hi ci mawk ai ve. Hi na sau hiam na ngaihsun bel nu. Ken bel kong muh ciang mipil tingteng dia ngaihsun kaih cia, a veka detail a gen nawn lo ding maw. Mihing i nuntakna sungah, khangno na nuntakna sungah yes na cih khat ahih nak leh zui ngengngeng ding. Zui dawn dia, yes dawn ding hi pah le lai ve. No ahih leh dawn lo ding hi pah ai maw. Tua hi ciangah hih kammal nih tungah kinga hi ci mawk ai ve. Nute pate, nai 5 sa tan na tho dia, yes tho, no tho lo hi le lai maw. Ahi na. Na ngaihsun bo tua, sentence na phoih leuteh tam peuhmah hinteh, tuni gen khin zo lo ding maw. Tua ahih manin ah hih kammal nih tawh yes or no tungah kinga hi ci mawk ai ve. Tuate tua nohmau sentence na phoih tawm leuteh tuni ahi zong mailam na nuntakna zong hih company ah nasep kisiau, ut maw ut lo, tua pen bang ahi, yes or no. Na ut le na ut loh thu ahi maw. Ut le siau ding, na ut kei le siau lo ding pa ahi maw. Hua nu hua pa ngai ding ngai lo ding, yes or no mai lo hiam mate. Tua ciang gen leng sau lo ding mate. Hua nu bel hoih sapia ning lai ka khak tam, bang ka cih tam, tua pen yes or no hi a phing pia ding maw. Nungakte zong tangvalten lai khong piak leh yes or no hi lel hi a phi maw. A kisem ding bel process bel tampi tak e. Process bel tampi tak a hiang sang ding maw sang lo ding yes or no bek hi e. Tua ahih ciangin na nuntakna uah Paul in a gen speed kammal nih tungah i nuntakna kinga ahih manin ah na nuntakna hih pen yes maw hih pen no. Tua pen i phawk ding thupi hi ci. Nambat nihna conduct. Gamtatna, Kawlpau in bang ahi? A muai a, ci mai ni maw. Gamtatna ci hi, conduct, in conduct. Tua ahih manin ah, dena ka gen, na nuntakna sungah ni khat ni ciang, ulian na suak hun ciangin, nang in na nuntak zia koi bang hiam ciang kikan kik ding ahih manin ah, tu-in ah bangci dan tua Zohsin pen bangci dan in ah, tua video na zaih pen bangci dan deih na hiam? Ei tun CCTV cin zaih kikhum pong ahi maw, hih tengah, mall khawng a bangah sai thupi te ah. Pasian i CCTV pen vantung khempeuh hi mai lel ding ahi ve. I sep khempeuh maw, nisim hong kizaih den hi. Tua ahih manin ah midangte a dingin ah gamtat hoih, mate, lampi lam a lak. Koi lai-ah bangci ding, bangci gamtat ding cih pen a lak thei, conduct. Conduct thai cih pen bang ahi, khuai-a khawng cianga, tua khuai a vante hi ven maw. Pawlkhat ten, na aw sangsak un ci ni bangah, conduct ta ngen napi in, ci mawk leng hi thei lo hi maw. Tua dana, nang pen, Paul in Timothy a genna, conductor ding na hi, conduct in. Mate, na lawmte, na mite, na conduct ding kisam hi. Aw sangsak un cih leh, sangsak, ni khiam ding a cih leh, hih lam pai ding a cih hih lamah. Ahih kei leh, vei lam pai ding, tak lam pai ding, conduct in ci. Tua thu nihna ci ni maw. Thu thumna, love, itna, itna ci, itna na nei in. Itna pen a nam tuamtuam kigen e, Sia Lianpi bang gensak leng, Greek ten tua ci-in bang cih hong gen daudau dei ve maw, en ti ah, nam li om, nam nga bang teng om cih hong gen ding, Lai Siangtho sang hong kisin. Ahi zong itna pen tuni-in ah khangnote kong gen nop thu khat in ah, itna pen i gente nuam e. Ahi hang i neih taktak ding haksa. Tua in lai-at pa khat bang tawh gente hiam cih leh, sikha thu tawh gente hi. Neu lai-in ah sikha thu gen ding ci leng, tangthu khawng sikha thu gen ding ciang kiza nuam mate, tu zong sikha kha tam peuhmah hi lo hiam mate, kimu nuam. Sikha thu a za nuam tam mahmah hi ci, i za nuam hiam thei lo hi a khangnote. Sikha thu gen ding ci leh kiza nuam maw. Ahi hang sikha a mu ngei ci leh a tam na, tam lo. Sikha thu mi khempeuh za nuam, ahi hang a mu ngei taktak tawm hi ci. I san siam hiam thei lo maw. Kei bel mu ngei ing. Ina eng tua gen leng sawt lo di teng gen kei ning maw. Tua mu ngei ing ka ci hong gen leng za nuam noi ve maw, thei kai ve na lungsim uh. Tua ahih manin ah, sikha thu pen, sikha thu gen ding ci leng kiza nuam in, ahi hang a mu ngei tawm hi ci. Itna thu zong gente nuam in, a nei taktak mi tawm hi ci. Cihnopna, tua hi teh, i neih taktak ding, itna i cih pen i neih taktak ding thupi. A gen bek hi lo. I hun beng bei hanan ven. Khat itna tawh kisai, America gam a pastor khat in itna thu bekbek kum 30 a pawlpi a gen ci ai ve. A gen tak ciang amah zong a kum tam in ah, a cina in si ding hi ta, zato ah om. Tua leh pawlpi upate zong va ve in ah, siapa aw, pastor pa aw, itna thu bekbek kum 30 nong gen, ko zong cimtak mahmah. Siapa hun zang ding hi leh itna thu gen dete ci cimtak lo kei. Nang la tun dam lo sawnsawn lai. Peuh hong dam suak kei, dam lo in ah peuh hong sihsan mawk le teh, sia na gen ding dang mahmah thei lo maw, ci-in dong hi ci, upaten mahmah i ngapten. Cih ciangah siapan, no i cimtak bel thukhan, ken no sang cimtak zaw lai ing ci hi ci. A hang in ah, kum 30 kong gen pen no zui nai mahmah lo na ciangah, ka gen nop tam mahmah lai in ah, tua teng gen man nawn lo a si ding hi ta ing ci-in ah, amah zong khitui luang thum hi ci. Tua ahih manin ah, itna i cih pen gen ding bek hi lo in ah, nuntakpih ding ahihna. Paul in Timothy kiangah itna, mate, itna na nei in, midangte it zawhna, na nuntakna itna tawh na nungta in, ci-in na vaikhak hi. Nambat lina, in faith, upna, mate, upna, upna mah ciang, mate, upna ah, Khristian upna ah na zung kip in, na phung kip in. Upna pen thu baih lo veve hi. Up i cih pen a gen nuam in ah, a hiang nuntakpih ding baih lo. Gam khat ah, tua khuakhal hun mah i tam, nisa san guah zu thei lo, a zuk theih loh cianga, tua le a pawlpi bup a guah zuk nading thu ngen ni in ah, mual tung khat ah kah ni ci hi. Hih Zangkong ai le bel koi lai hi ding hiam thei lo. Tedim khong bang hi leh Saimual ah maw, mual tung khat ah guah zu thei lo ahih ciang maw, guah zuk nading thu ngen ni ci-in ah pai uh hi ci. A pawlpi bup a, TBCY bang hi leh TBCY pawlpi bup thukim a guah zuk nading thu ngen a pai. A pai uh tak cianga naupang khat inah ci ve aw, Sunday school naupang khat kawlukhu pua hi ci. Puak tak ciang upaten, hei nang naupang no, kawlukhu bang hang pua cih leh, nguah zuk nading thungen ding na ci ve vua leh ciah lam ciang nguah kituam di ven ci ci. A um taktak naupang no pa bekin um hi mawk ai ve. A hiang a pawlpi pupa pastor pa makai a nguah zuk nading thungen a pai. Kawlukhu pua pen naupang, Sunday school naupang pa khat bekin pua hi ci. Ute naute, thu ngen, thu bel ngen kei mah hang hi. Biakinn bangah kuamah cih nai tuan lo maw, kikhop sim a huam thungen bang khat veivei kilusu dek liang a ngen maw. A hiang upna taktak tawh i ngen hiam? I a huam thungen te ngen nai lo tuh kei zong kihel kha ding maw tua le. Cihnopna na um taktak hiam? Paul in Timothy kiang upna picing in. Mate. Khatvei tua tawh kisai khat hong ngen beh lai ning. Upna tawh kisai inah cinah paci kachiat i ci hia? Lim tawh maw? Lak ding cinah paci kidemna om hi ci. Tak ciangah upna le lungmuanna. Tua pen a paci pen pawlkhatte inah tua lungmuanna, upna, muanna cih pen lim tuamtuam tawh hih vanleng khawng, mawtaw khawng, ta lungmuanhuai taka na khat peuhpeuh hih ding cih lungmuang. Upna i cih pen lungmuanna tawh a kizom ahih manah tua pen galkap tam neihna khawng a lim tuamtuam lak hi ci. Tua khat pa in a suai ciau pen bang suai hiam ciah, singkung sang mahmah khat suai inah tua a suaih tungah pen vasa bu khat bawl hi ci. Vasa bu khat bawl. Tua le vasa bu sungah vasapi le a note omsak hi ci. Vasapi pen khuadak san, vasa note pen lungnuam takin a pi kha nuai-ah omsak hi ci. Tua le a kimah pen bang hiam ciah, zin ling ding meipi kai maw, guah zu ding, zin la ling kawm ding, tuate mei khawng a kai ta a lauhuai lua suai hi ci. Tua le tua singkung pen papi thahat mahmah, pasal thahat mah khat hei tawh phuk dinginah a nuai panah tua hei tawh phuksak lai hi ci. Tua ciangah tua pacite khat khit khatah na khiatna bang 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 ci a en tak cianginah kidong. Hua tengah galkap lim le tembaw vanleng tawh hih galsim dingah hihte khawng zong amau i lim i khiatna gensak. Tua le tua singkung sang mahmah tungah vasa bu khat a pi le note om in a gei-ah guah zu ding mei kai cinah tua khit ciah a nuai pana hei khat tawh pasal khat in a phuk ding a suaipa a kisap tak ciangin hih upna le muanna hong gen in bang den i nam tak ciangin ah, hih zah a guah zu mei kai ding, van thum ding lauhuaina, hih singkung hih zah sang a nuai pana hei tawh kiphuk dingah kingim lai. A hiang vasa note in a pi a muanna a upna pen lungmuang takin a kha nuai-ah om hi cinah gen hi ci. Tua ciang upna le lungmuanna cih pen lauhuaina hang hi den den, tua lauhuaina sung mah lungmuang takah i om ngamna inah upna le muanna kician ahihna maw? Tua gen nuam hiang. Tua manah lauhuai mahmah a kim a pam ah a singkung nangawn kiphuk ding hi. A hiang vasa note pen lungmuang lua, lau vet lo. A hangin a pi inah a kha nuai-ah uap ahih manah amau them zong patau lo hi ci. Tua manah tuni Paul in Timothy khe giana upna muanna midangte a dingin limpha na hi. A tawpna sianthona, in purity, sianthona, sianthona na hanciam in ci hi. Sianthona i cih pen gen ni ci leng tampi tak i gen ding om ding hi. Tuni khangnote, nungak tangvalte, sianthona ka gen nop thu khat in a om nading munah a omte siangtho hi. A sep ding a semte siangtho hi. A zenzen in khedap hi, i khedap suphanat taih sitset kei hong tu zingsang ka tunote in taihsak e. I taih khit takteh siangtho mahmah ahi ve maw ama dinga. A hiang an nek ding tak ciang tua ka khedap taih sitset siangtho hi ei ci, a pakan ngei khawng koih lenlan leng kilawm dia. Siangtho lo ei maw, om nading mun hi lo. Tuate a nin penpen ci ne, a nin penpen ci ciang na ngaihsut thawpin na ngaihsun vo. A nin penpen pen, tua a nin penpen koih nading mah koih leng siangtho ahi ve maw. Tua a nin penpen lupna khan khawng koih leng siangtho lo, om nading mun hi lo. Tuate khangnote, na nungakna uh, na tangvalna uh siangthosak un. Nungak hi kim lai, tangval hi kim lai, nupi papi bang om nuam kei un. Zani mopawi om ven maw? Aina, tuate bel zi nei pasal nei hi na, nungak tangval hi nawn lo. om nading mun, hih nading munah om un. Nungak na hih leh nungak bangin nungta in. Tangval na hih leh tangval bangin nungta in. Tangval kim lai, kuamah theih loh pi-in zi nei bang dan na om nop leh poi mahmah ding maw. Tua ciang ngen ni mate, sau ngen nawn lo ding maw. Tuate om nading munah om ding, nasep ding, sem ding. Cih tak ciangin sau ngen leng i gen beh ding tampi om ding, i hun tam lo ahih maninah. Tua ahih manin sianthona i ci-in, hih pumpi sianthona zong thupi a, kisil ding. I gen tak ciangin Sia Lian in kisil ding bang ding thupi lo hi a ci hi lo maw, tuate gen khin zo lo ding cia. Pungman zong kisil ding, nisim zong kisil ding zong thupi, puan siang silh zong thupi, i lungsim siantho ding zong thupi, i mit i nakte, i muh i et i zak khempeuh siantho ding thupi. Tua teng khempeuh a tomin gen lai inah, a om nading munah a om mite pen mi siangtho hi. A sep ding a sem mite pen mi siangtho hi. Khristian na hih leh Khristian bangin na nuntak pen mi siangtho na hi. Khristian hi napi cin, Buddha bata thum mi bang khat a na om khak leh tua pen a siangtho lo hi ta hi. Gentehna, na cina inah, ei Khristian napi in thunget ding sanga khut lamet ding khawng na pai zawk leh nang pen a nin hi ta na hi. A siangtho nawn lo na hi. Ka gen nop thu in, ei Khristian hi hang, Zomi hi hang, thu um mi hi hang, tua bang dan a i nuntak ding. Zomi hi napi inah Kawlte banga, Mangkangte bang khawng a na om nop leh zong a siangtho nawn lo hi ta hi. Pasal hi in numei bangah i om nop den leh zong, tua bel America gamten let khan diam thei lo maw. Pasal hi in numei bang om nop leh zong a siangtho lo hi mawk ai ve. Numei hi in pasal bangah om nop leh zong a siangtho lohna mah hi. Tua ahih maninah Pasian hong bawl banginah lungkimin om ni cih tuninah, hun hong sau pianinah tua teng tha hong pia nuam ing. In a beisa kum 20 leng kei hong khangno hi nga, no zong tu zawh kum 20 ciangin khangno na hih nawn loh nang uh deihsakna lianpi tawh tuni-in i nuntakna sungah in speed, in conduct, in love, in faith and in purity, hih kammal nga sungah Paul in Timote tha piak banginah khangnote hanciamin nungta ni. Topa'n thupha hong pia hen. Ok, lungdam mahmah inah, eite a dingin teci panna tua hi zongin, Pasian kammal tua hi zongin thapiakna nei, Sia Lian tungah lungdam mahmah. Pasian in lah mailamah hong zaksak semsem henla, ama gam tangzaina dingin Topa'n thupha hong piaksak sem ta hen. Inah, i vekpi in zong maw taw, thangah kim dinah lamen hang inah, tua inah tu-in, i thangah lai mah maw taw, Pasian kam a dingin pia ciat ni maw taw, sumdonna neisak dinah maw taw, U Haupi inah sumpi donna neisak inla, sumpi apna pen Pa Nang Kheu in maw taw, amah, khangnote advisor Pa Nang Kheu zong amah tuni hong kihel zo ahih ciang maw taw, man zong lungdam, sumpi apna neisak inla, tua kikal inah khangno lam pan maw taw, thuzaksakna mah le တာဝန်ရှိ လူကြီးမင်းများကို ဖိတ်ခေါ်ပါတယ် maw taw. Cianah, sumpi apna pai masa ni. Hi a ni le a nungta ko teng kem Topa Pasian, tuni na nipi siangtho ni-in khangno hunah, o Topa, khangno teng hih zah tawh nangmah biakpiaknate hunpha nungahsak manin nuamin na min phat ung. Topa, kong pai uh ciangin ka lungsim ka ngaihsutna bek uh hi lo, nangma nong piakkhiat thuphate sung panin Topa kong khenkhiat uh sum pen mah ka khut sung piat uh ah Topa koih ung. Topa, huhpa Kha Siangtho in a pia mimal khat ciat thupha hong piaksak inla Topa, khangnote a nuntakna uh ah Topa nangmah tawh nungta khawm, kalsuan khawm tawntung ahih theih nading le a sepna a bawlna uh ah Topa, a sangkahnate uh ah Topa nangma thupha sang ahih theih nading Topa Kha Siangtho in nong kithuahpih ding deih-in, deihna khempeuh ka Topa Jesu min suang hi sumpite siangtho sungah Topa Pasian. Amen. A masa in ah tuni khangno maithak tampi hong kihel ahih manin, lungdam mahmah cih leh mailam ciang zong nong kihel zel nang hong zuan nuam lai ing. Cia tuni chairman sep, khangno hun a chairman sepsa U Zam le hun zatna hong neisak siapa tungah lungdam mahmah ung. Ciang zani U Kaipi mawhpawi a khangnote hong kihel thei ahih manin, khangno hong kihel thei, hong kihelte tungah zong lungdam mahmah ung ci le, mai khangno hun ah hong zan ding siamah Cen Dot Mang le hong uk U San Lun hi ding a, mai kal ah zong na vekpi in hong kihel ding, hong zan nuam lai ing. Ok. Lungdam mahmah maw taw. Sumpi apna neihsak pan hong kihuai zong a donna neihsak sak lai maw taw. U Haupi tung ahi zongin ah, a donna neihsakte ahi zongin apna neihsakte tungah thuzaksakna neihsak hi. Sasan tung ahi zong maw taw, lungdam mahmah hi in ah, Topan a thakin thupha hong piaksak ta hen la. Tu in ah, kal khat sung i nuntakna sungah Topa i lam hong lahna, ama hoihnate maw taw. Hi tengah zong denin, cu sut hi bel mang hi in ah, mang hi lang in ah, tan sawmphi maw taw, sanggamte zong tampi tak hong kikhawm thei ahih manin amau i experience maw taw, hi a kiginna ahi zongin a phi sungah bangci Topa in lamlak a tonpih ahi zong maw taw. Tua khit ciangin ah Denma siapa i thapiaknate tungtawn panin ah kei in bangci bangci in ah tha ngah ing ci ahi zong maw taw. Pasian min phatna ahi zongin thugenna a tom ahi zongin kammal, Pasian kammal tawh maw taw, thapiakna ahi zongin ah, hun hong in ah, tuni bel maw taw, siapa in zong hun hong zang siam mahmah in ah, minute 20 val bang maw taw ngah lai in ah, a kuamah ciat teci panna ahi zongin lasakna zong hong nei ciat nei ci maw taw, a masa pen ah hong pai dingte khutbetna tawh muak nei guai. ပထမဆုံးအနေနဲ့ပေါ့နော်၊ ကျမကို ဗမာလိုပဲ သုံးခွင့်ပြုပါလို့။ သိဒင်စကားနဲ့ ပြောရင်တော့ ဒီကနေ ပြန်ရတော့မှာမဟုတ်ဘူး။ အဲဒါကြောင့် ကျမ သက်သေနည်းနည်းခံချင်တယ်ပေါ့နော်။ ကျမတို့ မိသားစုက မောင်နှမ ခြောက်ယောက်ရှိတယ်။ အဖေနဲ့ အမေနဲ့ဆို ရှစ်ယောက်ပေါ့နော်။ အဲ့ထဲမှာ ကျမအမေက ကျမ ငါးတန်းလောက်ကနေ သူက နေမကောင်းဖြစ်တယ်။ အမျိုးသမီးရောဂါနဲ့ပေါ့နော်။ ဆေးရုံ ခဏခဏ တက်ရတယ်။ အဲ့ဒီခါကျတော့ ကျမ 10 တန်းအောင်တယ်။ 10 တန်းအောင်တဲ့ခါကျတော့ အမေက ဆေးရုံ ခဏခဏ သွားရတဲ့ခါကျတော့ အရင်တုန်းကဆိုရင် ဆရာမကလည်း နည်းနည်းရှားတော့နော်၊ ဘယ်လိုပြောမလဲ၊ နည်းနည်း ကြောက်တယ်ပေါ့နော်။ ကြောက်တဲ့ခါကျတော့ သူ့သမီး 10 တန်းအောင်တော့ သူက သူနာပြုဆရာမ ဖြစ်စေချင်တယ်။ အဲ့ဒီ သူနာပြုဆရာမ ဖြစ်တယ်ဆိုရင် ဆေးလေး နည်းနည်းပါးသိရင် အိမ်မှာ ကိုယ့်ဘာကိုယ်လည်း ကုလို့ရတယ်ပေါ့နော်။ ပြီးတော့ ဆေးတွေဘာတွေလည်း သူများကို နည်းနည်းလေးလိုတာနဲ့ သွားပြီးတော့ မေးနေစရာမလိုဘူး၊ ကိုယ့်သမီးရှိတယ်ဆိုပြီးတော့ သူက အဲ့လိုစိတ်ကူးနဲ့ပေါ့နော်၊ ကျမကို တက်ခိုင်းတယ်။ တက်ခိုင်းတော့ ကျမ 10 တန်းအောင်ခါစတော့ အမေက တက်ဆိုတော့ တက်လိုက်တယ်။ တက်လိုက်တဲ့ခါကျတော့ အမေစကားနားထောင်ပြီး တက်လိုက်တယ်။ အဲ့တော့ ဘုရားသခင်ရဲ့ ကျေးဇူးတော်နဲ့ပဲ ကျမ အဲ့ဒီ ဒီပလိုမာပေါ့နော်၊ ပထမဆုံးတက်တာ ဒီပလိုမာမှာ ကျေးဇူးတော်နဲ့ ကျမ ဆုတွေဘာတွေတောင် ယူခဲ့နိုင်တယ်။ ယူခဲ့နိုင်ပြီးတော့ ကျမ အလုပ်ဝင်တယ်၊ posting ဝင်တဲ့အခါမှာ ကျမ နည်းနည်း ကိုယ့်ကိုယ်ကို အထင်ကြီးမိတယ်ပေါ့နော်။ လစာရလာပြီလေနော်။ အဲ့ခါကျ အော် ကျမတို့ အဲ့ဒီလေ ဒီပလိုမာတက်တုန်းကဆို 300 ပဲရတယ်၊ stipend ဆိုပြီးတော့လေ။ အဲ့ဒါ မုန့်ဖိုးပေါ့နော်၊ ကိုယ်ပိုင်မုန့်ဖိုးလိုမျိုး အစိုးရကနေပေးတယ်။ အဲ့ဒါ ကျမ လစာတွေဘာရလာတဲ့ခါကျတော့ ကျမ ကိုယ့်ကိုယ် အထင်ကြီးမိလာတယ်။ ပြီး ငါလုပ်နိုင်တယ်၊ ငါဖြစ်နိုင်တယ်ပေါ့နော်။ အဲ့လိုပုံစံမျိုးနဲ့ ကျမ တွေးမိတယ်။ ကျမတို့ အဲ့ဒီ ဟိုဟာ ဘာလဲ ဒီပလိုမာပြီးရင် တက္ကသိုလ်ဆိုပြီး ပြန်တက်လို့ရတယ်။ အခု လမ်းမတော်မှာရှိတယ်ပေါ့နော်၊ သူနာပြုတက္ကသိုလ်။ အဲ့ဒီကို ပြန်ဆက်တက်လို့ရတယ်၊ ပေါင်းကူးနဲ့ပေါ့နော်။ အဲ့ဒီခါကျ ကျမ ငါလုပ်နိုင်တယ်၊ ငါတတ်နိုင်တယ်ပေါ့နော်၊ ငါလစာရှိတာပဲ၊ အဲ့လိုစိတ်ကူးမျိုး ကျမမှာ ဝင်မိတယ်။ ဝင်မိတဲ့ခါကျ ကျမမိဘကိုလည်း ကျမ မတိုင်ပင်ဘူး။ သူတို့ ဘယ်လို ကျမအပေါ် စိတ်ကူးထားတယ်ဆိုလည်း မမေးဘူး။ ကျမက ငါတက်မယ်ဆိုတဲ့ ပုံစံမျိုးနဲ့ ပြီးတော့ အဖေကို ဖုန်းဆက်ပြီးတော့ ကျမ ဒီ entrance ကို ဖြေမယ်၊ ဘယ်နှစ်သိန်းပေးပါ၊ အဲ့လိုပုံစံမျိုးနဲ့ ကျမ မောက်မာခဲ့မိတယ်ပေါ့နော်။ ဗမာစကားပြောတယ်ပြော မောက်မာခဲ့မိတယ်။ ကိုယ့်မိဘကို ကိုယ် မိဘထားပေးလို့ ဒီလိုကျောင်းတက်ရတယ်ဆိုတဲ့ဟာမျိုးကို ကျမ မစဉ်းစားမိတော့ဘူး။ ကိုယ့်ဟာကိုယ် မာန်တက်ခဲ့မိတယ်ပေါ့နော်။ မာန်တက်ပြီးတော့ တက်လာတယ်။ တက်လာတဲ့အခါမှာ ကျမ ဘာတွေကြုံရလဲဆိုရင်လေ ပြောပြရင်တော့ ဒီနေ့ပြီးမှာမဟုတ်ဘူး သေချာတယ်။ ကျမကြုံခဲ့ရတဲ့ဟာတွေကပေါ့နော်။ ကျမ အရင်တုန်းကဆိုရင် ဒီပလိုမာမှာဆို စာလည်းနိုင်တယ် သိလား၊ ဆုတွေဘာလည်း ယူနိုင်တယ်။ ကျမ ဒီမှာ စာမေးပွဲတောင် ကောင်းကောင်းမဖြေနိုင်ဘူး။ တစ်ခါတလေ ရှုံးတယ်။ အောင်မှတ်တောင် မနည်းရအောင် ဖြေရတဲ့ဖြစ်မျိုး ကျမကြုံတယ်။ ပြီးရင် ကျမ အရင်တုန်းကဆိုရင် သူငယ်ချင်းတွေနဲ့ ပေါင်းသင်းဆက်ဆံရေး အရမ်းကောင်းတယ်လို့ သူငယ်ချင်းတွေက ဟို အရမ်းမတော်ရင်တောင်မှ flexible ဖြစ်အောင် ကျမ ပေါင်းသင်းနိုင်တယ်ပေါ့နော်။ ဒါပေမဲ့ ကျမ ခုမှ လုံးဝလေ ဘယ်လိုပြောမလဲ rigid person လို့ သူငယ်ချင်းတွေ ပြောရလောက်တဲ့ထိအောင် ကျမ အရမ်းပဲ ဘယ်လိုဖြစ်သွား ကိုယ့်ကိုယ်ကိုတော့ သတိမထားမိဘူးပေါ့နော်။ သူငယ်ချင်းတွေ အဲ့လိုပြော ကျမ တအား စဉ်းစားမိတယ် သိလား။ ပြီးရင်လေ ညဆိုလည်း ကျမ မအိပ်နိုင်ဘူး။ စိတ်ဆင်းရဲမှု အမျိုးမျိုး ကြုံရတယ်။ မထင်မှတ်ထားလောက်အောင် ကြုံရတယ် ကျမလေ။ ပြီးရင် ဟို မှန်ကြည့်လိုက်လေ ကိုယ့်ရုပ်ကိုကြည့်ပြီး ငါ့ရုပ်က ဒီရုပ်ကို ဟုတ်ရဲ့လားဆိုတာမျိုးထိအောင် ကျမ အရမ်း စိတ်ဆင်းရဲခဲ့ရတယ်ပေါ့နော်။ အဲ့ ကျမ စဉ်းစားတယ်၊ ငါ ဘာလို့များ ဒီလောက်ထိ အခက်အခဲတွေ ကြုံရတာလဲ။ ဘာဖြစ်တာလဲ တအား စဉ်းစားက ကျမ စဉ်းစားမိတယ်။ အိုး ငါ ကိုယ့်ကို ဒီလောက် ကိုယ့်ကိုချစ်တဲ့ မိဘတွေကိုတောင် ကျမ ပစ်ထားပြီး သူတို့ရဲ့ဆန္ဒကို မတွေးမိဘဲနဲ့ ကိုယ်လုပ်ချင်ရာလုပ်ပြီး ထင်ရာစိုင်းခဲ့တယ်ပေါ့နော်။ အဲ့ဒီအပြစ်တွေကြောင့်ပေါ့ဆိုပြီး ကျမ ပြန်စဉ်းစားမိတယ်။ အဲ့ဒီနောက်ပိုင်း ကျမ တအား နောင်တရတယ်။ ညတိုင်းလည်း အရင်တုန်းကဆို ကျမ အဖေနဲ့ ကျမ ဖုန်းသိပ်မဆက်ဘူး။ အမှန်တိုင်းပြောရင် ပိုက်ဆံလိုမှပဲ ကျမ ဖုန်းဆက်တယ်။ ကျောင်းမှာ သူငယ်ချင်းတွေနဲ့ ပျော်ချင်သလိုပျော်တယ်။ နေချင်သလိုနေပြီးတော့ ပိုက်ဆံလိုရင် အမေတို့ကို ဖုန်းဆက်တယ်။ အဲ့ဒီအချိန်မှာ အဲ့ဒီနောက်ပိုင်းတော့ ကျမ တအား နောင်တရပြီးတော့ ဘယ်လိုပြောမလဲ တစ်ပတ်မှာတစ်ကြိမ် ပိုက်ဆံတော့ ချွေတာရတယ်ပေါ့နော်။ ဝန်ထမ်းသားသမီးဆိုတော့ ပိုက်ဆံချွေတာကြတယ်။ တတ်နိုင်ဆုံး ဖုန်းဆက်တယ်။ ပြီးရင် ကျမ တအား ဆုတောင်းတယ်။ ဘုရားသခင်မှာ ကျမကို ခွင့်လွှတ်ပေးပါ။ ကျမ အဲ့ဒီအပြစ်တွေ ကျူးလွန်ခဲ့မိတယ်ပေါ့နော်။ အဲဒါကြောင့် နောက် ကျမ သတိထားပါမယ်ဆိုပြီးတော့ အရမ်း ဆုတောင်းခဲ့တယ်။ အခုမှတော့ အခုပြန်တက်တဲ့ခါမှာတော့ ကျမ အဲ့လို စိတ်ဆင်းရဲမှုတွေလည်း မကြုံရတော့ဘူး။ ပြီးတော့ သူငယ်ချင်းတွေနဲ့လည်း ပျော်ပျော်ရွှင်ရွှင်နေရတယ်။ ပြီးတော့ စာမေးပွဲဖြေရင်လည်း ကျမမှာ ဖြည့်ဆည်းမှုသိပ်မရှိတဲ့အခါကျ ဘုရားသခင်ရဲ့ ကျေးဇူးတော်နဲ့ စာမေးပွဲတွေလည်း အခု အောင်လာပြီပေါ့နော်။ အဲ့တော့ ဘုရားသခင်ကို ကျေးဇူးတင်ပါတယ်လို့ သက်သေခံချင်ပါတယ်။ Hi zong, a masa pen in ah Topa tungah lungdam, Sia Lian thugen zong za khaih cia lungdam. Den a cih mah bangin ah Facebook khawng le Viber khawng pan a man khawng mu zel, a thu khawng simsim zel in ah, tu taktak ciang bel a thugen a nih vei ka zakna hi ta. Lungdam mahmah, tha ngah mahmah ing cih gen nuam ing. Tua khit ciang i nuntakna tua dan, siapa gen dan thu hoih tuamtuamte le Lai Siangtho khawng pan Pasian hopihnate za kei leng pen bel lamkhialh nading a nai mahmah in, innsung thu, lawm le gual thu ahi zongah leitung thu tuamtuam khawng ngai za za leng lungnop nading om thei lo ahi zongin ah Pasian thu khawng tua dan khawng i zak ciang Khristian nuntakna ahi zongin ah i nuntakna mahmah hong lamthak zel ahihna phawk ahih manin ah, ciamman hi lo, Pasian min phatna khat nei nuam. Hun ngah lai mah de. Lai Siangtho sim khuk ding thu ngenin Topa kong zon ciang, kei hong hopihna aw in hong thakhauhsak. Kei hong hopihna aw nem, a bil sungah hong pen e, ka kha hong suak zel e, nong hopih ciang. Zingsang tho ka khanlawh ciang, mial sung ka nawk ciang, Topa aw, aw za nuam den ing. Ka lungnuamin ka maitai zawhna ken bangmah nei keng. Hong nu hong panpih ding zong ka neih lohpi. Ngun le kham sum le pai tawh lei zawh lo ka lungnopna. Topa aw, na ta kei nong hopihna hi. Kei nong hopihna aw ne, Pil sungah hong pen ei, ka kha nong suak zel ei, nong hopih ciang. Zingsang tho ka khanglo ciang, zan khuamial sung ka nawk ciang, Topa aw, na aw za nuam teng. Leitung thu le la tampite sang ka lunggulh zaw. Nisim naisim Topa kei nong hopihna. Leitung thu le la tampite sang ka lunggulh zaw. Nisim naisim in Topa kei nong hopih ding hi. Kei nong hopihna aw ne, pil sungah hong pen ei, ka kha nong suak zel ei, nong hopih ciang. Zingsang tho ka khanglo ciang, zan khuamial sung ka nawk ciang, Topa aw, na aw za nuam. Kei nong hopihna aw ne, a pil sungah hong pen ei, ka kha nong suak zel ei, nong hopih ciang. Zingsang tho ka khanglo ciang, zan khuamial sung ka nawk ciang, Topa aw, aw za nuam. Amen. Pa in ah a kikhawm ngei lo a cih teh ka din pakpak ding haksa in ka lungsim dingin ka tha in hong zui lo. Khangnote kiangah ka kikhop cilna pian hi. Tate tukum zong tua bang dan mah in ah, i hunte pen upate in ah a kivan kim ding ciangtan ciang mate, thupi sa in ah i deihtan vei zong a gen thei lo hi in ah, khat vei kong kikhop sun in ah, khangnote kiangah bang gen nuam ka hiam cih leh, 2016 kum in ah khangnote zan hong vak in ah, a ciah khit, na ciah khit uh ciangin ah kawmah lai khat na kibel hi. Tua pen 2017 ciang pawl hong nei lo in ah tu dong. Tum in ah ka lungsim ah hia kawm tungah lai kibel in bang dia tu kum ah ka lawm ding pai luai tam. Amah bekin ci loin ken zong na ci, bang hang? Zanvak hong kivak loh teh ei pen milim biate kawmkal a ki-um in ah, lungdam bawl innkuan sungah Jesu suah lungdam tangkona i ngah loh teh lungleng mahmah. Lawki sung pan khangkhia ka hih manin ah, ka neu lai in ah tapidaw suak nai lo, tapidawte zanvak ciangin ah huam liah khawng, sawl liah khawng pan a en sim pawl hi. Tua ahih manin ah tun tua hi lo napi in ahi zongin ka kum a tam tohte khangnote kiang pan tua ka ngah khak loh pen lungzuan lawh mahmah hi. Tua in bang hiam cih leh, bang gen nuam ka hiam cih leh, nikum CC meeting masa hong om ciangah khangnote in ah tukum pawlpi in ah kivak lo ding ah mission field ah kipai ding hi ci. Tua pen a kikhensatsa hi maw. Ka lungsim in ah, hih pen a kikhensatsa hi a, ken ka pulak hang mata. In a taktak ah pawlpi meeting khawng om ciangah pen thu kikhensatsa khat kiphung lo kik ahi ve mata. Bangmah phattuamna lam nawn lo. In ah, in ka cihnopna bulpi ah bangmah hi zongin ah bang hong piang bak ning ci peuhmah lo. No zong i vakna pawlpi mite in hong piang bak in teh ci peuhmah lo in ah, tukum 2018 peuhmah pawlpi in ah ko inn bek hi lo mataw, khangnote in ah Jesu suah lang hun in ah lungdamna thu tangko in ah inn ah nong vak kim ding uh a hun in mate. Ken nikum a a hun la pulak kha lo, pau nawn lo. Tukum mate, tun kha thum kha hi pan ahih teh, tua pen khatvei sun kong kikhop sung hi in ah nong mangngilhpih loh ding uh. Tua kawm a, kawm tungah lai kibelh in tukum hong pai leu cin pawl ngah ding hi. In ah lungdam. Tuate khangnote tu hun ciangin ah, nidang sangin ah kuamah ngaih, papi khawngte in ah ngaihsutna piak hi lo zaw in ah, khangnote in na pate khawng ngaihsutna piak hun danin mu zaw ing. In ahi zongin ah, pawlpi i biakinn lui lai khawngin ah khangnote pawlkhat pen la khawng zong siamin a hong sak teh biakinn sungah sotce mate levuai khawng peuh tawh solo khawng sa in ah, kei mun pan mate, puan a hoih sitset hi khol lo ve mate, a gawlan nei a siang zaw deuh khat tawh hong sa leh etlawm zaw sinte cih dan mate. In bang hiam cih leh, bang phawk hiam cih leh, bankauh khawng a ko mi kiang a i paite a lohtama kilel in ah, a lohtama nasem a ka om lai uh ah Siapa Ni Mong, Sia Lianpi ten thei ding. Siapa Ni Mongte biakinn ah kikhawm in ah, tua le tua lai-ah amah a hun zui-ah niten puansilh khawng a kisilh hi in ah, pasalte bel zong gen bang lo in ah, numeite pen ca bangci dia puansilh lo bang didek khawngah biakinn pai ngawp e maw. Tua pen siate khat in ah Kawlgam pan hong pai, Sia Ata Kuli, a thei zong om ni in ah, Sia Ata Kuli in ah tai ngawp ahi ve maw. Khangnote nu, Pasian mai-ah a kikhawm hi lo na hi bang, a pualam na ut na nuam na silh nu bel hong silh un. Biakinn sung hi bang pai nawn peuhmah kei un. Amah pawlpi mi zong hi lo hi maw, Kawlgam pan hong zin ahi ve maw. Cih danin ka cihnopna ah, biakinn ah i kikhop ciangin zong Pasian mai a pai a kingaihsun a khangnote in zong, niten puansilh ahi zong om dan mate, a kilawm etteh tak nong hih semsem nading uh mate, tua ci uh teh a ci keng mate ken. Cih khat hi. Tua ciangin ah, nasep silbawl kihuh dan pen nikum lamin ah inn nuai-ah hih kuang le keu sawp cih khawng pen khangnote pawlkhat in tua ko tawh kisai kei a ci um cih khawng za e maw, ka zak thu hi. In ahi zong tukum bang pen ken ka muh teh, gentehna in niangtui kihawm in a hun a ngah leh khangnote bangin a vekah a silpih kei zong mate, haisen bangsen cih khawng a huh pen mu ka hi ve. Tua in ah cihnopna ah i sep khat peuhpeuh pen i niamkhiatna tawh kituh in ah, hih ka sep pen Pasian na ka sep khat hi cih dan le, tuate inn nuai bangah i vekpi a i thei hi in ah, pawlkhatte in bel a mo sum a kipia hi zong ci thei kha ding mate, Nu Dimte, Nu Haute, sum a kipia ahi zenzen hang mate, khangnote in na man sun un, nek le dawn a om ciang a veksek a man siang dong hi kei zong mate, kei muhna ang gen kei maw tutu. In ah, gentehna in amau nih in ah minute 10 a sep ding pen khangnote nga le guk in tawmvei sung na huh leu cin mate, minute 2 sung bang a man ding. Tua in amau a dingin na na huh leu cin 10 a khat a pia na hi ve uh cih dan mate. Tua khawng zong khangnote a hun zui in ah mate, i ngaihsutna zong picing to tektek in mu ing in ah, kei mun panin a lungdam huai sa ing cih. Tua teng gen vialvial ning in, i hun tom in cin mate, lungdam mahmah ing ei. Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen. Okay, lungdam mahmah, deihsakna hong gen ahi zongin mate, tha hong piate ahi zongin, solo tawh Pasian min phatna hong nei, sanggamte teci phatna hong neite ahi zong mate, sang nop mahmah, lungdam mahmah in ah, a kihel nai lote zong tawh, maikal a ding mate, kiging ngiat hi hang cih um ing in ah, tu-in thungetna a tawpna lam pai nuam in ah, a tawpna le a huam thunget lam pai nuam in mate, thungetna hel ding khawng, Ku Za Pi uh ahi zongin, sanggam u le naute ei innkuan a ngiat a, ei a ngiat dih ahi zong mataw thungetna a nei, pulak nop a mah le hun pia pak nin mataw, a worship team te zong hehpihna tawh mun non lak pah dih un ah na in sam nuam ing. Thungetna pulakna nop khawng i om kha hia guai? Ina, ko tua dei kahte maw, tu nipi sung tua pa ding, Tuesday ni a kipan laivuan kipan ding ina, kei bang pen tu dong lai en nai lo, lai en bel nai lo ina, limtaka ka vuan theih nang uh thu ngetsak un ci maw, ta hinte. Om lai dei guai. Lungdam kohna dih a leh. Ok. Ai, Kudal a sum in gen nop tuak ina amah sam ni mataw. Amah zong pulak nopna a nei in cin. I khangno president hi mawk ahih ciang mataw. Amah thungetna pulakna aman tom kingcing in hon gen leh khutbetna thumawk ni guai. ဟုတ်ပြီပေါ့နော်။ ဘာမှတော့ သိပ်တော့ မရှိဘူးပေါ့နော်။ ဒါပေမဲ့ ခုန ကျွန်တော်တို့ ဒီ ခုန ကျွန်တော်တို့ လူငယ်ခေါင်းဆောင်တွေ ပြောတဲ့အတွက် ကျွန်တော်တို့ ဒီလူငယ်အစီအစဉ်ဆိုတာပေါ့နော်၊ ကျွန်တော်တို့ hih khangno hun ah mate, i dan kikhop pongman bek hi lo a mate, a nu tha tawntung nading zong tua i vek siat a mate, thu i nget ding le i lamen tak a ပေါ့နော်၊ ခုန ဆရာပြောလို့ dang a ဆရာပါ ngen bang a, lamen tak a thu i nget ding, tua tawh pan tun April kha sung a kibawl ding camp a ding zong mate, tua a ding nget nading mate, အဲ့ဒါလေးတစ်ချက်၊ eima i thunget hunte mate, mangngilh lo a i nget nading အဲ့ဒါလေး၊ ပြီးတော့ dengciang a i nget ding a zong mate, dengciang ding a laivuan dingte, khangno laivuan dingte zong, khangno nasep neite zong mate, a sepna ciatciat, omna ciatciat ah Pasian thupha a piak nading အဲ့ဒါလေးပါ။ Om lai dei guai. Ok, U Tual Muang. Kei a ding thungetsak ding pen ka khe veilam maw, tu laitak lam siau ding i cih ciang khatvei ciang, ei lam pen normal a, na khat thei khatvei ciang i lam pen chidau khe khatvei ciang kikhauh thei e. Lam siau ciang a nih a na khat lo in tua ciang khe kei khe a cidam nading thungetsak in a tua ciang na khat sangpi maw. Amah zong khe lam na khat bang ci ding a caw lam ci ding hiam, na khat a na sak pen, o thei bang hi leh kum lang, kum khat dektak pha ta inteh amah zong dam zel na zel ci dan hi na tua thungetsakna hong phawksak le uh cin cih tua hong gen nuam ing. Om kha lai dia? I om lai dia? Ok. I om nawn kei leh maw, tua dena kong pulaksa thu le late ahi zongin maw, tua khit ciangin ah lungdam kohna dia bel tukum distance a phi teng maw, pawlpi sung panin ah Yakhai nungah 100% maw, a vekin ah ong ahih manin ah tua lungdam kohna ding hi inteh maw, tua lungdam kohsak inla dena tan sawm phisate amau i phinate result te ong auh ciangin zong maw, a hoih pen Pasian tungah lungdam kohna i theih ngiat nading leh tua bek tham lo in ah i nuntakna sungah Topa hong piaksa thuphate lungdam kohna nei khawm inla, dena i pulak thu le late camp a ding ahi zongin a tuamtuam maw, i kim i pam ah i sanggam u le naute zong a dam lo khawng zong om kha thei ding in ah amaute a ding zong thungetna nei khawm le tua mah in ah Jesu va ko ni cih Pasian min phatna i vekpi in maw, i din lam in ah sa khawm in ah tua khit ciang a tawpna maw, Sia Lian mah in ah tawpna thungetna hong neisak inla tua khit ciang khangno thungetna tawh hunte a pai a tawpsak in. van hong kil, Jesu vak kawm ning, Jesu vak kawm ning, kei a hong huhtu Jesu bek hi. Ve-et bawlsiatna ken thuak kha zel ning, hong honpa lo in ka om thei kei. Jesu vak kawm ning, Jesu vak kawm ning, amah bekbek hi kei hong hon thei. Jesu vak kawm ning, Jesu vak kawm ning, kei kiang gualzawh kei, ka van hong kil, Jesu vak kawm ning, Jesu vak kawm ning, kei a hong hun thei Jesu bek hi. Jesu vak kawm ning, Jesu vak kawm ning, kei kiang gualzawh kei, ka van hong kil, Jesu vak kawm ning, Jesu vak kawm ning, kei a hong hun thei Jesu bek hi. Jesu vak kawm ning, Jesu vak kawm ning, kei kiang gualzawh kei, ka van hong kil, Jesu vak kawm ning, Jesu vak kawm ning, kei a hong hun thei Jesu bek hi. Jesu vak kawm ning. Ina dena i thungetna, i pulaknate i vekpi-in ah i lungsim tua i zong i a kingkhia tua zong ngen khawm ngai ding. Halleluiah, Topa, Topa, Pasian aw, nangmah na hoihnate, Topa, tuni nong muhsaknate hangin, Topa, na tuan ka lungkhamna ahi zongin, ka lungdamna a tuamtuam ahi zongin, tuni lungdam kohna ahi zongin, deihna a tuamtuam, Topa, nangmah mai-ah kong pulak thu le late, Topa, nangmah in ka lungdamnate khempeuh zong, Topa, a siangtho pen, a namtui pen in nong zangsak khinnate maban, Topa, aw, tuni nong kipulak thu le late zong, Topa, nangmah in nong zak khin a, a Pasian aw, guh le tang, pai le dang, na khempeuh a thei Pasian nangmah in hih tengah kikhawm sanggam u le naute ahi zongin, aw, tuni mimal kim ciat i lungsim sungah, ka lungsim tawngah ka ngaihsutna khempeuh, mite tungah ka gen hi lo, Topa, nangmah tungah kong pulak thu le late khempeuh nangmah in thupha na sa ding hi in. Aw, Pasian aw, tuni kote tawh hong kikhawm thei lo ka sanggam ka lawm le gualte zong, mun tuam gam tuamtuam ah om hi, Topa, lawm le gualte, nasepna dinmun ah ahi zongin, Topa, tentan tuamtuam ah kahna nei in, Topa, ma pang ciatte zong thupha piasak in, a omna mun san ah, Topa, na kei na ci la, ahihna bangmah thupha, Topa, hih mun panin thupha na pia hi. Aw, Topa, nangmah na hoihna, Topa, na muhsak semsem, ni khat khit ni khat ah na hoihnate, aw, sim sak sak nate, tuni nong ompihna, nong kithuahpihna, tuni ka zauna kammal thu le late tungah zong lungdam ing ei, Topa. Kote nong hopihna le, Topa, aw, tuni a nong genkhiat thu le late hangin zong lungdam ing ei, Topa. A thakin kote panin thupha A nungta Topa Pasian, TBCY pawlpi khangno kikhopna noptak nong zawhpihna tungah lungdam thu kong puak uh hi. Tunin khangno mimal khat kim ciat Jesu na min tawh thupha ka pia hi. Nangman thupha hong piaksakin, mimal kim damna kisamte tungah Topa nangman lawndamna hong ngahsak inla, a a khut a khete uh a sung a pua damin, lungsim pumpi kha suakta in, gam a ding, minam a ding le nang a ding a kizang thei tano khat kimciat ahih nang, nangma khut siangtho sung apin thu kong ngetsak hi. A nungta Topa Pasian, tan 10 lai phi na tanu na tapa khat kimciat na khut siangtho sung ap ung. Ensapi pate kicheck ciangin a hoih pen laikung laidal le ballpen mukte ah Topa nangma vangliatna hong kilangsak inla, na tate khat kimciat lunggulhnate, lungdamna tawh Topa Pasian onnate a ngah kim suak theih nading Topa tanu tapa khat kim thupha hong piaksak ta in. A sawt loin Topa Pasian aw, college te ka tu ah Topa laiphi ding, day te ahi zong distance te a kipan Topa Pasian na tanu tapa khat kim a vai nangma khut siangtho sung kong ap uh hi. Nangman tonpih inla, Solomon tungah na piak pilna le cimna bangin na tanu na tapa khat kimciat pilna hong piaksak in. A nungta Topa Pasian, khangno mimal khat kimciat, tuni-in ah NGO nasemte, kumpi nasemte, amaute maban panmun ciatciat ah Topa nangman lamlakin, Topa Pasian, Paul in ah Timote kiangah midangte a ding limpha a lak nuntakna na nei in ci-in a vaikhak bangin, TBCY khangno khat kimciat midangte a dingin, thu um mite le thu um lote nangawn a dingin limpha a lak Topa na tanu na tapa khat kimciat ahih nading nangma khut siangtho sung apin thu kong ngetsak hi. Topa Pasian, tuni-in khangno ahih manin kimakaihnate ah lungnem lungduaina tawh makaite nungzuite khat kim nangma lamlahnate hong ngahsak inla, a khangno hihnate hong siangthosak in. A kampau ngamtatnate, a nuntaknate hong siangthosak inla, Topa Pasian aw, a nekna dawnna hihna khempeuh nangma minthanna suak nading, tukum sangin zong maikum lam ciangin khangno Topa Pasian tamzaw in, tuang pai zo nai lote zong Topa maikal ciangin hong kihel zawh nang ahi zongin le, amaute nuntakna khat kimciat nangman hong theihpih in ah, na minthanna nong suaksak takpi nading, khangno mimal khat kim tungah na vangliatna khut nga-in, amaute kitangsapna, damna kisamte tungah damna, pilna kisamte tungah pilna, thahatna kisamte tungah thahatna, gualzawh matutna kisamte tungah gualzawh matutnate a kipan na thupha namkim butcing nong piaksak nading deihin, Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh thu kong ngetsak hong heh nungta kong biak uh Topa Pasian aw. Topa Pasian in i omna ciat ah hong kem tawntung ta hen. Amen. Lungdam vekpi in ah Topa'n a thakin thupha hong pia kim ciat ta hen.